Yang bener-bener sakit hukum di negara ini. Gila bener. Seorang kakek di Situbondo menangis. Dia dituntut 2 tahun penjara karena tangkap burung cendet. Kakek ini udah 5 kali nangkep burung ini. Dia menjualnya seharga 30.000 per ekor. Ya kita tahulah bahwa burung ini termasuk hewan yang dilindungi. Tapi ya jangan gitulah kalau sama rakyat kecil. Ini kakek-kakek bos, mau kerja juga susah. Dia juga jual burung cendet juga buat makan, buat nyambung hidup. Yang jadi pertanyaan gua, kemana pejabat daerahnya? Kenapa ada orang lansia dibiarin susah? Sampai buat makan aja harus ngejual burung yang dilindungin. Kemana dinas sosialnya? Ini rakyat kecil bos, janganlah kejem-kejem amat hukum sama yang lemah. Tapi kalau sama penguasa tumpul, kayak Sylvester tuh, kemana dia? Sampai sekarang belum ditangkap-tangkap, malah jadi komisaris. Mang tai lu semua.